Shalom. Shalom, selamat pagi. Aku meda depan tu bisi kusung ulih sida ke belakang nya datai ke muah. Sarat ba belakang, sarat ba belakang. Ya. Penuh ke bahagian depan tu dulu nadai ngachau iya ke dudi ulih duduk ba belakang lagi. Ok aku ka macha ari Mazmur uhh sebedau kitai berengkah Mazmur 150 kita ninga aja au. Puji jaku iya puji Tuhan. Puji Tuhan, puji meh Allah Taala dalam rumah sembiang Iya, puji meh pengering Iya di langit, puji meh Iya ketegal pemesai pengawa ti udah dikereja Iya, puji meh kuasa Iya ti pemadu Besai, puji meh Iya ngena terumpit, puji meh Iya ngena belikan enggau engkeratung, puji meh Iya ngena dedumbak enggau ajat, puji meh Iya ngena belikan enggau kesuling, puji meh Iya ngena bebendai, puji meh Iya ngena bebendai ti inggar, awakka semua utai ti idup muji Tuhan. Puji meh Tuhan. Amen. Aram meh kitai sama angkat bediri, kitai deka muji Tuhan, kitai bisi gitar, bisi deram, kitai mega bisi utai ti unik diberi Tuhan iya nya jari kitai empu kena betempap ke jari muji Tuhan ngena lagu. Ya. Ok sebedau kitai start aram kitai sama nyerah ke diri, kitai besampi, kitai ngenduk kepala kitai ngiga Tuhan. Alleluia. Alleluia. Jesus. Tu meh ati kami Tuhan, datai ngagai Nuan pagi tu. Tu meh pengerindu kami pagi tu Tuhan Jesus, kami deka muji nama Nuan Tuhan. Jesus, awakka Nuan ngajar kami muji Nuan Tuhan. Awakka Nuan ngajar kami muji Nuan dalam roh enggau pemendar Tuhan. Awakka Nuan ngajar kami ngena setiap anggota tubuh kami, ngena tulang kami, ngena urat rakat kami Tuhan Jesus. Laban nya perengka ti Pemadu menyana diberi nuan ngagai kami Tuhan. Allah Taala pagi tu Tuhan kami Tuhan Jesus awakka nuan ngajar kami muji nuan dalam roh enggau pemendar. Tuhan Jesus awakka roh kudus nuan nyaup kami Tuhan. Apai kami besampi Tuhan nyerahka bala menyadi kami ti dalam perjalanan awakka nuan merekatka sida iya mega Tuhan ngambika sida iya datai selamat Tuhan. Terima meh puji enggau sembah kami pagi tu Tuhan. Dalam nama nuan Jesus kami nyerahka sampi tu. Amen. Aleluya. Ku nyerahka masa tu ngagai bala tim. Shalom semua. Enda dinga sekali agi. Shalom semua. Haleluya. Kita deka start ke puji sembah kitai enggau lagu Api Kemuliaan Nya. Dengarkanlah suara nafiri memanggil semua umatnya dari seluruh penjuru bumi datang untuk menyembah dia. Dengarkanlah suara nafiri memanggil semua umatnya. Gereja Tuhan bersatu kini mengangkat tinggi panjinya. Bersiap maju janganlah lengah, Yesus panglima kita. Gunakan semua senjata Allah dalam kuasa Roh Kudus. Api kemuliaannya tercurah dari surga, penuhi kami semua. Bangkitlah gerejanya, api kemuliaannya tercurah dari surga. Beritakan pada dunia bahwa Yesuslah Raja segala raja. Dengarkanlah suara nafiri memanggil semua umatnya dari seluruh penjuru bumi datang untuk menyembah dia. Dengarkanlah suara nafiri memanggil semua umatnya. Gereja Tuhan bersatu kini mengangkat tinggi panjinya. Bersiap maju janganlah lengah, Yesus panglima kita. Gunakan semua senjata Allah dalam kuasa Roh Kudus. Api kemuliaannya tercurah dari surga, penuhi kami semua. Bangkitlah gerejanya, api kemuliaannya tercurah dari surga. Beritakan pada dunia bahwa Yesuslah Raja segala raja, segala raja, segala raja. Haleluya. Kita ka belagu lebuh roh Tuhan ngerak ati aku. Si roh Tuhan ngerak ati kita begitu. Amin. Haleluya. Lebuh roh Tuhan ngerak ati aku, aku belagu baka David belagu. Lebuh roh Tuhan ngerak ati aku, aku belagu baka David belagu. Aku belagu, aku belagu, aku belagu baka David belagu. Aku belagu, aku belagu, aku belagu baka David belagu. Lebuh roh Tuhan ngerak ati aku, aku ngajat baka David ngajat. Lebuh roh Tuhan ngerak ati aku, aku ngajat baka David ngajat. Aku ngajat, aku ngajat, aku ngajat baka David ngajat. Aku ngajat, aku ngajat, aku ngajat baka David ngajat. Lebuh roh Tuhan ngerak ati aku, aku manjung baka David manjung. Oh ha, lebuh roh Tuhan ngerak ati aku, aku manjung baka David maju. Aku manjung, aku manjung, aku manjung baka David manjung. Aku manjung, aku manjung, aku manjung baka David manjung. Lebuh roh Tuhan ngerak ati aku, aku belagu baka David belagu. Lebuh roh Tuhan gerak ati aku, aku belagu baka David belagu. Aku belagu, aku belagu, aku belagu baka David belagu. Aku belagu, aku belagu, aku belagu baka David belagu. Aku ngajat baka David ngajat. Aku manjung baka David manjung. Haleluya. Haleluya. Andal-andal. Andal, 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 andal me andal, oh anak Tuhan. Andal, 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 andal me andal, oh anak Tuhan. Tiup kesuling tebame gendang. Rusak temborin bemain gitar. Aram meh ngajat kitai semua. Puji Tuhan ti besai kuasa. Andal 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 meh andal oh anak Tuhan. Andal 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 meh andal oh anak Tuhan. Tiup ke suling teba meh gendang Rusak tamborin bemain gitar. Aram meh ngajat kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa. Tiup ke suling teba meh gendang Rusak tamborin bemain gitar. Aram meh ngajat kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa. Puji Tuhan ti besai kuasa. Puji Tuhan ti besai kuasa. Haleluya. Beri kemuliaan ngagai Tuhan. Amin. Ditu kita deka datai ba lagu sembah kitai. Kita deka belagu enggau ati kitai ti chukup dalam. Haleluya. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Rajaku, Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Ku nyembah nuan Tuhan, ku nyembah nuan Tuhan, ku ninggi ngemesaika nama nuan. Ku nyembah nuan Tuhan, ku nyembah nuan Tuhan, ku ninggi ngebesaika nama nuan. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Rajaku, Nuan meh ti mulia di dunya enggau di serega. Ku nyembah nuan Tuhan, ku nyembah nuan Tuhan, ku niji ngebesaika nama nuan. Ku nyembah nuan Tuhan, ku nyembah nuan Tuhan, ku ninggi ngebesaika nama nuan. Ku nyembah nuan Tuhan, ku nyembah nuan Tuhan, ku muji ngebesaika nama nuan. Ku nyembah nuan. Ngemesai ke nama Nuan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Ku ninggi ngemesai ke nama Nuan. Haleluya Tuhan. Ati kami endang selalu deka muji enggau ngeninggi ke nama Nuan Tuhan. Sepemanjai umur kami Tuhan. Enggau pengabis ati kami Tuhan. Oh haleluya. Kami deka belagu ke enggau pengabis ati. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengidup aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengidup aku bentuai kedua. Semina nuan Tuhan nyadika pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya. Pengidup aku nyadi perengka nuan. Sekali agi kitai belagu enggau pengabis ati. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya. Pengidup aku nyadi perengka nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya. Aku nyadi perengka Nuan. Haleluya Tuhan. Seagi kami idup Tuhan, Nuan ka selalu nyadika kami perengka Nuan Tuhan. Kena kami nyembah Nuan Tuhan, kena kami mai orang bukai pechaya mega ke Nuan Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Saat ku masuk ke hadirat-Mu, Ku tersungkur dan sembah-Mu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Saat ku masuk ke hadirat-Mu, Ku tersungkur dan sembah-Mu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Haleluya Tuhan. Saat ku masuk ke hadirat-Mu, ku tersungkur dan sembah-Mu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur sebab Tuhan baik selamanya. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur sebab Tuhan baik. Oh, oh, sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Haleluya Tuhan. Haleluya. Sekarang kita akan mengumpulkan offering dengan lagu Andal-andal. Andal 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 me andal o anak Tuhan Andal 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 me andal o anak Tuhan Tiup ke suling tebal me gendang Gusak tamborin bemain gitar Aram me ngajat kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa. Andal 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 me andal o anak Tuhan. Andal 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 me andal o anak Tuhan. Tiup ke suling teba me gendang Gusak tamborin bemain gitar Aram meh ngajat kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa Andal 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 meh andal oh anak Tuhan Andal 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 meh andal oh anak Tuhan Tiup ke suling teba meh gendang Gusak temborin bemain Aram meh ngajat kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa Tiup ke suling teba meh gendang Gusak temborin bemain gitar Aram meh ngajat kitai semua Puji Tuhan ti besai kuasa Puji Tuhan ti besai kuasa Puji Tuhan ti besai kuasa. Haleluya. Okay, puji Tuhan aram sampi kitai. Tuhan kami chukup gaga andal ati Nuan bisi enggau kami. Nuan diau enggau kami Tuhan. Kami terima kasih ketegal pengasih Nuan ti besai ti udah meri utai ti peguna kami setiap hari. Nuan nyaga kami. Nuan meri pengerai ngagai kami, Tuhan. Nuan mega najamka runding penemu kami. Lalu Nuan udah ngasuh kami milih utai ti beguna, utai ti chukup reti dalam pengidup kami. Ngasuh kami arapka Nuan siku aja nyadika Tuhan enggau Pengelepas kami. Terima kasih Roh Kudus ti udah ngasuh kami Tuhan ngerakka ati kami lalu ngasuh kami mereti ke dalam agi jaku Nuan. Pia mega enggau semua utai ti ngasuh kami Tuhan ngerapatka diri enggau Nuan. Kami terima kasih mega Tuhan pemeri ke pagi tu. Kami ulih ngambi bagi dalam pengawa ti nyembah Nuan ngena pemeri ke sehari tu. Awakka Nuan merekatka setiap jari ati kami ti meri ke pagi tu. Kami nemu kami ukai meri enggau ati ti enda nitihka jalai Nuan, tang kami meri enggau ati ti nitihka peneka Nuan. Berekatka setiap iku kami, berekatka bala anak sempat meri ke sehari tu mega. Awakka pengelantang enggau pengasih Nuan nguasa kami. Terima kasih Tuhan enggau ngena pemeri nya. Awakka Nuan ngajar kami beterima kasih ngagai Nuan. Ngajar kami ngena pemeri nya ulih nyingkau ngambi bagi dalam pengawa perintah Nuan ba tempat tu nengah gerija tu. Pia mega ngagai tempat bukai ngambika orang bukai mega ngasaika berekat nuan. Terima kasih Jesus. Awakka Roh Kudus nuan ngiring kami lalu neruska pengawa kami ti deka nyembah nuan lalu ningaka jaku nuan ka pagi tu. Awakka buka ati kami Tuhan. Terima kasih Jesus dalam nama nuan aku besampi. Amen. Amen. Selamat pagi. Selamat Hari Valentine. Enda ngintu Hari Valentine kita. Orang ke bisi bini dah, bisi pangan. Okey, kita ngintu Hari Valentine ngingatka kita, kita enda nyembah hari nya ingat toh. Tang tu hari ti chukup reti ngagai kitai ti benung bepangan, benung betunang, pia mega orang ti udah beruang bilik baik ke nya tuai tauka bedau tuai. Nyadi beguna bendar kitai nyengingatka Valentine nya hari kasih ne nunjukka pengasih kitai ngagai pangan diri. Lebuh maya kitai nunjukka pengasih diri empu, dia kitai meda besai agi pengasih Tuhan ngagai kitai. Amen. Ukai nya preaching ku pagi tu. Sorry. Ok, nyadi selamat pagi ngagai bala uhh ti ngenataika diri menyadi kitai Terry, Pastor Terry ari Kenawit. Puji Tuhan sida sebilik. Nyadi kitai Leslie mega Pastor Leslie ari Mukah. Kita udah ngelala sida tu. Engka kitai ulih ngaduka mission ngagai setiap bengkah menua ke taun tu. Amen. Ku ngarapka semua house group tauka life group kitai, bala youth, begerak taun tu ngaduka mission meransang lalu nuan diperansang dalam pengawa mission tu. Okay nyadi bala Sunday school? Sunday school okay. Nyadi selamat datai mega ngagai bala Sunday school ni ya. Oi. Bisi Sunday school anak mit. Okay, selamat datai ngagai bala anak mit. Bisi agi ngagai tu mayuh anak kitai sehari tu. Cuti. Okay. Aram sampi kitai. Tuhan Jesus kami terima kasih ngagai nuan enggau merekat ke semua bala anak kami semua sida ke belajar ke sehari tu awak ke roh nuan enggau sida awak ke pengasih nuan enggau sida Tuhan awak ke pengerindu nuan mega nguasa pengidup sida dalam nama Jesus ku besampi amen okay puji Tuhan okay. Nyadi selamat datai mega ngagai bala SYM student sida baru udah tembu dalam kandang tiga minggu. Nyadi bala SYM sekeda iya udah pulai demalam, sekeda iya agi nyengka sehari tu mulai kediri dalam berapa hari tu. Okey nyadi sida iya chukup teperansang lalu chukup ngasaika Tuhan bisi negu sida lalu terus merening ngagai perening ti jauh. dalam pengawa ti arapka Tuhan. Okey kitai ngagai slide. Pagi tu aku mai kitai bekunsi. Bekunsi ti ngenang ke pasal ni slide tu eh. Okey, api ti selalu menyadi tauka api seruran menyadi. Lebuh maya berati ke api tu Iya nya kelia lebuh maya bejalai ba kampung, lebuh maya malam hari api meh chulok ku kitai nya tadi lalu ngena baka aaa kulit kayu dah. Lalu nyadi kesempun kami bejalai lalu niti api nya tadi bejalai. Ina enti sema orang nya nganjung pemati tumu-tumu pagi. Api suluh nya tadi tauka api sempun nya tadi diguna sida mai ke ngiring sida dalam pejalai sida maya ke maya ke petang nya. Nyadi api nya mesti bisi tauka mau selalu tauka bejadi menyadi selalu. Aku mai kitai ngagai siti pengawa kitai. Lagi aku merening ngagai api, kitai merening ngagai api tu ngagai siti. Pandangan ke lebih agi jauh. Dalam Bup Kudus, selalu bendar api tu nyadika siti simbolik, siti tanda ti ngenangka pasal Tuhan bisi diau dia, ti ngenangka pasal Tuhan mega deka ngukum orang ngena api tu, ba api neraka ku kitai. Tang aku enda merening ngagai api neraka, tang aku merening ngagai kuasa dalam api tu. Siti pandangan ti lebih jauh agi, ti bekuasa agi ari api ti ngukum kitai. Aku mai api ti mai pengidup ngagai kitai. Api ti bisi mai penerang dalam pengidup kitai. Nyadi siti ti nyengala bendar nya tadi dalam rumah sembiang, dalam rumah tempat ti pemadu kudus nya tadi api nya selalu menyadi. Ti nitihka ba adat Lewi dalam jaku bahasa imamat, neh. Nyadi dia kitai meda adat Lewi nya tadi ti ngenangka manya maya bala sida imam diasuh nungkun api ba rumah sembiang nya, tempat ti pemadu kudus, lalu api nya enda tuna menyadi setiap hari, nadai tau padam. Lagi ku nerang ngagai kitai, bepanggai ba passage tu, bepanggai ba genteran jaku tu, nama jaku Tuhan deka mai tauka nerang ngagai kitai pasal api ti selalu menyadi. Aram ti macha ba tu uhh ba Adat Lewi enam semilan ngagai 13 ku macha ka kitai. Tuhan ngasuh Moses meri ngagai Aron enggau ngagai bala anak lelaki iya adat kena ngenjuk piring tunu. Piring ti ditunu nya enda tau enda ditinggalka semalam-malam nya ba alta. Lalu api nya enda tau enda seruran menyadi. Udah nya imam nya deka ngerasukka baju panjai linin enggau tanchut pandak linin iya, lalu ngulihka amau ti belemak ti ditinggalka ba alta, lalu ngengkahka amau nya ba tisi alta. Udah iya nya, iya deka nukar pekayan iya, lalu mai amau nya keluar ari kem ngagai endur ti tuchi. Api ti ba alta nya enda tau enda seruran menyadi, lalu enda tau sekali-kali ditejuka padam. Tiap pagi, imam nya deka ngengkahka kayu ba api nya, nusun piring tunu ba api nya, lalu nunu lemak nya retung nyadika piring, nyadika piring pemaik. Api nya enda tau enda seruran menyadi ba alta nya, lalu enda tau sekali-kali ditejuka padam. Aram sampi kitai. Tuhan jaku nuan bisa, jaku nuan bekuasa, jaku nuan mai pengidup ngagai kami. Awakka roh nuan Tuhan nerangka kami jaku ti ngenangka pasal api ti seruran menyadi. Awakka jaku nuan Tuhan diayanka sehari tu, nuan empu ngayanka nya. Nuan empu bejaku enggau kami, ukai aku Tuhan. Awakka nuan muka pending kami, awak kami ninga. Muka ati roh kami Tuhan. Awak kami nerima lalu muka setiap perengka tubuh kami, awak kami ngereja ke jaku Nuan. Tuhan aku besampi, nyerahka setiap iku kami ke ditu ku empu, awak ke jaku Nuan mai peransang, mai pengidup ngagai kami. Awak Roh Kudus Nuan ngasuh ati kami ngesal ati. Terima kasih Jesus, dalam nama Nuan aku besampi. Amen. Bisi berapa tanya deka ditanya ditu. Agi ku nerangka ari segi latar belakang ba ayat nya. Empat jaku tanya ti ngenangka pasal pengidup kitai ti berindik ba api tu. Nama reti api ba kitai? Sapa ti ngemataka api selalu menyadi tauka mau? Api ti selalu mau. Sapa ti ngemataka nya? Sapa ti nungkunka api nya, ngambika api nya selalu terang, nerangka tempat tu? Baka ni ngasuh kebuah api nya selalu menyadi dah tauka selalu mau? Nama kebuah api selalu menyadi tauka api nya selalu mau? Nama kebuah? Nyadi awak ke tu nyadika tanda tanya kitai lalu kitai ka ngerintai kia dalam siti-siti jawapan lagi tauka tanya saut ngagai jaku tanya tu. Menyadi dia kitai ka merening ngagai lebih agi dalam agi. Ba genteran jaku ba Adat Lewi tu, ba maya nya sida Moses baru udah keluar ari menua Ejip, lalu sida diau ba menua puang, menua padang pasir. Sida nya tadi diasuh Tuhan ngaduka siti utai ti paling beguna bendar, ngaga alta. Alta tu munyi kitai baka siti pandung, padung, ti endur ngengkahka piring, lalu ba piring tunu nya tadi enda tau enda bisi api. Tempat nya tadi nama kebuah alta nya tadi dikumbai alta, tempat padung munyi kitai tempat orang ngengkahka tempat endur kitai nyembah ba maya ba penyanggup lama. Iya nya sadi sida enda tau enda beratika nya enggau dalam. Enggau dalam. Laban dia meh center iya, pusat sida iya tauka siti perening tuju nya nyembah Tuhan. Tuju ke bendar altar nya tadi nyembah Tuhan. Nyadi bala sida ke imam nya tadi enda tau enda berati enggau dalam. Orang ke nyembah Tuhan enda tau enda berati enggau dalam. Awakka kitai nya merening dia nya tadi dalam pengawa sida ti nyembah Tuhan nya tadi. Sida iya enda tu enda ngasuh api tu mau bala sida imam. Nyadi enti bisi hari siti bisi bara tauka amau munyi kitai abuh ku kitai nya tadi, sida enda tu enda ngenisi ke nya. Enti enda pia api nya enggai mau. Enda tu enda muai abuh nya tauka uhh nama nya kitai amau nya tadi ketegal utai ke udah ditunu dulu tadi, udah retung. Nyadi. Sida iya enda tunda ngasuh api nya selalu mau. Enti amau nya tadi selalu deka enda dibuai, api nya enggai mau. Nyadi nitihka jaku Tuhan ditu ba Adat Lewi, sida enda tau ngasuh api nya padam sekali. Nama kebuah? Jaku Tuhan ditu kitai meda reti api tu. Kitai meda ari segi penyanggup lama tu. Baka ni gaya Tuhan nya tadi bekereja nengah pengidup orang Israel? Nyadi api tu menyadi nyadika siti simbolik iya ti chukup bendar chukup besai bendar reti iya. Chukup besai bendar reti iya. Nyadi ke satu lebuh maya Moses nya tadi niki ke bukit kin, baka ni gaya api nya menyadi? Lebuh maya Tuhan ngangauka Moses ingat kitai? Lebuh maya Tuhan madah ngagai Moses, lalu Moses nya tadi deka dikena Tuhan ngelepaska orang Israel, sebedau nya, iya meda api nya tadi nganguska siti tempat ba atas bukit Dedin lebuh maya mai bala jelu bedus nya makai tauka ngulam. Lalu iya meda siti api ba atas bukit din. Lalu iya ngenyemakka diri ngagai api nya. Dia meh dalam api nya siti suara, siti nyawa, siti kangau, siti jaku ti enda dipeda tang didinga iya. Kangau nya tadi ngenang pasal kangau Moses. Ti dikangauka ngambika Tuhan lalu mantaika isi ati iya. Iya rinduka bansa nembiak iya. Lalu iya deka nyelamatka bansa nembiak ti udah dirusak udah nyadi ulun. Lalu nya kitai meda siti api bejadi ba tempat nya. Lalu lebuh maya Moses enggau bala anak murid iya udah keluar ari menua Ejip ba menua Sinai, iya nya ba atas Bukit Sinai, siti api lalu nyadi. Dalam api nya dia nyawa lalu keluar. Didinga sida Moses enggau Aron nyawa ari atas nya ba dalam api nya. Lalu ngasuh Moses niki ka bukit, dia meh iya lalu nerima sepuluh pesan. Ngena jari. jari Tuhan empu bejaku. Ngena jari Tuhan empu nulis jaku pesan sepuluh pesan nya ngambika nya nyadika pengiring, ngambika nyadi kelalau ngagai anak-biak Tuhan. Ngena jari Tuhan empu ba atas lampang batu nya. Menyadi ditu aku menang dua iti peristiwa tu nya tadi. Kitai meda gaya nama reti api tu chukup guna bendar. Diatu kita enda nemu dalam peragam dalam ati kita. Api tu beguna nyadika siti simbolik ti chukup reti ngagai kitai. Nyadi ngambi kitai ngagai siti agi cherita Elijah. Lebuh maya kitai merening Elijah menyadi iya nya tadi iya belaban iya siku da ba nabi ti agi idup. Nabi bukai udah dibunuh ulih nama nya tadi puteri Jesebel. Semina Elijah aja agi idup, nabi ti udah dituduhka Tuhan. Nyadi iya belaban lalu niki siti bukit benama siti bukit nama Karmel. Diatu agi mengkang bukit nya tadi nyadika siti tempat endur Elijah belaban enggau Petara Baal enggau bala nabi Petara Baal. Berapa iku Petara Baal dia udah? Beratus iya. Ti nitihka jaku iya ditu tadi 700 nabi Baal nya tadi. Nyadi menyadi sida nya tadi belaban Tuhan ti idup belaban enggau Petara Baal ti disembah ba dunya digaga mensia. Tuhan Allah Taala ti ngaga dunya, Petara Baal ti disembah sida nya tadi, Petara dunya ti digaga bala mensia. Dia kitai beratika baka ni gaya api menyadi. Dia bala nabi Baal nya tadi naka ulih sida besampi ngangau ke Petara Baal sida sampai ke sida nyayat tubuh diri empu bepusin Nyerauh nya tadi ba sehari-hari nya nadai mega utai ti nyadi ti ngenangka pasal sida bepekit baka tu. Nah. Tu piring. Kitai nadai tu ngungkun nungkun ke api tu. Kitai ngangauka Petara kitai sama Petara kita ngangauka Petara Baal kita aku ngangauka Tuhan ti idup, pia ku Elijah lalu ngasuh Tuhan nya nganguh nganguska Piring nunu piring ke udah disediaka ditu. Lalu pengujung nya tadi, Elijah besampi, Petara Baal nya tadi enda tulihka ngangauka bala petara iya, laban petara nya tadi dikangau enda ulih sampai ke nyayat diri empu enda ulih nurunka api lalu nganguska piring nya. Tang Tuhan ti disembah kitai, ti disembah Elijah, ti disembah kitai ke diatu, iya nya nurunka api ari serega ngangus nganguska nama nya tadi piring ti udah diengkahka dia. Menyadi ditu kitai meda api nurun ari serega lalu nganguska piring nya. Dalam pelaba aku udah nemu kita nama kebuah utai tu nyadi. Nama reti api ba kitai? Menyadi ba tu nya tadi, api nya pangka iya besai bendar. Lebuh maya Elijah belaban enggau Petara Baal. Nemu kitai diatu kitai mensia ke diatu kitai belaban enggau dua roh. Spiritual forces diatu dilaban kitai. Kitai enda tau merening ngagai siti aspek kuasa pemetang enggau kuasa penampak ni dipilih kitai. Kuasa ti mai kuasa ti mai pengidup enggau kuasa ti mai pemati. Petara Bau disembah ulih mensia laban petara nya digaga ulih mensia. Tuhan Allah Taala, Petara tauka Tuhan ti disembah Elijah, Tuhan ti ngaga mensia enggau ngaga dunya tu enggau ngaga serega. Ni ke dipilih kitai? Api ari serega ti mai pangka ke besai. Menyadi ditu kitai merening ngagai dalam agi nama kebuah jaku Tuhan ditu nya tadi ti beguna bendar. Moses madah ngagai bala sida Aaron. Kitai enda tau enda nungkun ke api nya selalu lalu enda ngasuh iya padam sekali-kali. Laban api nya beguna bendar. Siti pengelambang api tauka ngelambang api nya tadi ti ngenang ke pasal keselamatan dalam pengidup kitai. Siti ngenang pasal api nya tadi ngenang ke pasal pengidup ti kudus, the righteousness, the holiness. Siti api nya ngelambang ke Tuhan, the presence of God, Tuhan bisi enggau kitai. Kitai meda cherita Joshua, kitai meda cherita Moses, Elijah. Ti Tuhan enda enggau kitai, baka ni gaya kitai tau nyadi ke sehari tu? Awak kitai meretika siti lambang Tuhan bisi enggau kitai. Nya deka dipadahka Moses enggau bala anak murid iya ba maya nya lalu madah ngagai iman Aaron, Anang sekali-kali kitai ngemadamka api tu enda ngasuh api tu padam. Ke diatu menyadi. Baka ni gaya api nya? Suba dipeda secara fizikal, api menyadi ba Bukit Sinai, api nyadi dipeda Moses ba atas bukit lebuh maya iya ngintu bala jelu bedus, api nya nyadi dipeda Elijah, api mega didinga bala sida murid iya. Siti ti nyadi nya tadi api ti chukup beguna bendar, api Roh Kudus Tuhan. Baka ni hari Pentikos? Kati ke api tu milih kitai? The presence of God diau dalam pengidup kitai mensia. Ba maya nya 120 iku orang ba maya hari Pentikos. Lalu Tuhan nya tadi ngelawa bala nembiak iya ti besampi enggau ati ti sati, ti begulai enggau diri sama diri ti anembiak Tuhan, Roh Kudus Tuhan datai baka daun api. Siku-siku enda milih api nya terengkah ngagai setiap iku orang. Ni pemayuh ni pemesai api nya tadi semua sebaka magang. Nyadi laban Tuhan deka ngelawa setiap iku kitai. Iya enda ninggalka bala nembiak. Kitai bisi Roh Kudus Tuhan. Nya kebuah Paul madah ngagai orang Korin ba maya nya, ba satu Korin bagi tiga ayat 16, Api Roh Kudus Tuhan dalam ati kitai. Anang ngasuh api nya tadi padam dalam pengidup kitai. Menyadi, pengingin kitai, emosi kitai, kekadang bisi kita ati kitai leju, Bisi maya ati kitai nya bisi pengagit, munyi ku orang nya tadi kadang-kadang datai hari, nemu jaku datai hari kitai, datai hari mua iya nya tadi nama baka ni masam manah ti nadai datai hari deh baka mua mua semangka tauka buah buah rungan munchung. Tanya deh enggai meh iya tauka ngeransi nya mood kitai. Ba Tuhan, menyadi, ditu nya Tuhan madah ngagai bala sida Moses, madah ngagai sida Aron, anang sekali ngasuh api nya padam. Baka ni api ngasuh kitai padam? Kadang kitai mayuh amau, menyadi. Mayuh utai ke ngasuh api nya padam, makin hari makin mimit laban kitai enda ditungkunka belama api tu. Nemu jaku silop nya. Ditungkun ngasuh iya mau. Nya kebuah Tuhan madah ngagai orang Korin, netapka sida ba maya tu, ku iya, Roh Kudus kita tu meh rumah Roh Kudus, ku iya. Baka Moses ba adat Lewi nya, aku mai nya kitai, ba altar nya anang sekali-kali ngasuh api nya padam. Ba kitai, anang sekali-kali kitai nya ngasuh pengidup diri empu lari ari Roh Kudus Tuhan. Iya bisi diau dalam nuan, kena iya enggau chukup berega enggau chukup beterima kasih. Ingat, api tu siti ngelambang keselamatan dalam pengidup kitai ke bisi Roh Tuhan, iya berapi-api dalam pengidup kitai, ngenyadi nya ngasuh nuan nya kering agi dalam pengidup kitai ti ninga, ti ngasi, ti bepanggai ba Tuhan. Nyadi ngambika pengidup kitai sentiasa bisi pengagit. Pengagit ku aku bisi chara kitai ngadu ke iya. Nyadi Elijah nya tadi aku ingatka ninga cherita tu. Laban tu beguna bendar ti nunjukka penatai kitai mandingka kitai bisi Roh Kudus Tuhan. Bekeni kitai ngintu diri empu enggau chukup badas ngambika kitai nya tadi muai semua amau, penanggul, kekadang penusah, pemerat ati. Amau ti siti ngelambangka nya tadi kadang pengirau ati kitai, kadang penakut kitai, kadang kadang ati ke kakang bisi keda Tuhan enggau aku tauka enda. Nyadi kadang ati kitai nya tadi amau nya tadi ti ngebap api nya tadi ngai ngasuh iya mau enda tu enda dibuai kitai. Enda tu enda di nama nya tadi ditingkil ke kitai ari nya tauka di dirari kitai diserara ke kitai. Ngambi ke api nuan selalu mau belama lama. Nyadi altar nya tadi ti endur nunu piring nya madi sentiasa ditujuka ngagai Tuhan. Baka ni gaya kitai ngereja nya? Anang salah sangka jaku aku tu ngaika kitai ngumbai oh aku tu enda kudus baka nya, enda ulih kudus baka sanu tu. Nyadi enda baka nya. Aku enda merening kitai bepekit enggau pangan diri. Enda maku merening kitai nya tadi oh enda ulih kitai tu sempurna laban kitai tu Tuhan. Ya kitai tu mensia. Kitai agi ngindik luchak, kitai agi ngindik tanah tu. Ingat bisi kesilapan, bisi kekurangan setiap iku kitai. Nya kebuah lebuh maya Tuhan meri kitai api nya, Roh Kudus iya, iya ngasuh nuan bisi pengagit ati. Ninga ke jaku iya, laban semina Roh Kudus aja ulih meri kitai harapan dalam pengidup kitai. Roh Kudus aja meri kitai kuasa. Nya kebuah Moses ngingatka Aron ti nyadi imam ba maya nya, Anang sekali-kali ngasuh api tu padam. Nya pengawa ketuai gerija, nya pengawa gerija tu, ngambika kita sentiasa mau bejadi belama. Sema gerija tu tutup tauka gerija tu nadai bisi mantai tauka bekunsika jaku Tuhan, bala pastor, semua kitai api kitai tau padam. Nyadi tu beguna bendar kitai merening ngagai altar kitai iya nya kitai merening ngagai jaku Tuhan enggau sampi kitai enggau pelayanan kitai ti deka mela Tuhan. Pentikos nyadi dia kitai meda ti udah dikunsika aku. Utai nya baka daun api. Udah berengkah ari tu, lebuh maya Roh Kudus Tuhan datai lalu inggap ba setiap iku anak murid Tuhan, nama penyadi ida? Sida iya ngembuan kuasa. Sida iya ngembuan pemerani. Sida iya ngembuan pengagit. Isi ati aku. Keluar ari tu. Sebaka dalam tu, sebaka mega ba luar dedin. Kitai nyembah Tuhan ba tempat tu, kitai engka nyembah Tuhan mega ba luar dedin. Ngambika ulah pendiau kitai berindik ba jaku Tuhan. Menyadi jaku nuan, runding nuan, begulai enggau orang mega berindik ba dalam tu. Baka ni nuan nyembah Tuhan ditu, baka nya mega nuan ba luar dedin. Nyadi nya kitai meda udah hari Pentekost tu, 3000 iku orang nerima Tuhan. Sida Peter berani, sebedau tu sida nambit diri empu pintu, baka kitai tu nambit pintu nadai orang ninga kitai. Tang Tuhan nya tadi enggau luar biasa datai, Roh Kudus nya tadi lalu baka daun api inggap ba setiap iku orang ti arap. Kitai tu orang ti arap. Kitai tu orang ti arap. Nyadi lebuh maya kitai merening tu menyadi dia kitai nya tadi ngagai siti tahap. Sapa ti ngemata ke api tu selalu menyadi ida. Dalam ruang bilik nuan bisi altar nuan. Altar nya tadi tempat nuan nyembah Tuhan diri sebilik. Reti nya ni maya nuan enggau kitai sebilik begulai, ni maya kitai sebilik ulih besampi. Ni kita nya tadi tau kitai kediri ni maya kitai masa sunyi altar nuan nyadi beguna bendar ku meransang kitai. Gerija tu nekanka ruang bilik ti tegap dalam Tuhan. Pun taun kemari aku nya nekanka ari segi. Berindik tauka bepemun ba pemun batu ti tegap. Enda tu enda ngembuan altar ba setiap ruang bilik. Enda nemu ni pengelama seminggu sekali gempuru enggau diri sebilik, puji Tuhan bai bala anak bau uchu nuan. Ti kitai nya kediri, nadai isi laki, nadai bini tauka agi single, ni maya masa sunyi nuan. Beguna bendar api tu enda tu enda sentiasa mau belama. Ngambika ba lebuh maya kitai nungkunka api nya, dia kitai nya nemu oh bisi ba bisi nama amau ke dua dia. Lebuh kitai nungkunka api nya kitai tepeda ka nama utai ke ulih diseliahka kitai. Ngambika api ba altar tu sentiasa diperening lalu penatai Tuhan bisi diau dalam pengidup kitai. Menyadi adat Lewi nya tadi ku iya madah ba ayat bagi 12, api ti ba altar nya enda tau enda seruran menyadi. Lalu iya ti nungkunka nya iya nya imam, tumu pagi iya deka ngengkahka kayu api, nusun piring tumu ba api nya, lalu nunu lemak retung nya nyadika piring pemaik. Tiap pagi, sapa ke nyadi imam ditu? Ba ruang bilik kitai, menyadi sapa ketuai ba ruang bilik kitai. Enti apai nadai indai nyadi ruang bilik ketuai ruang bilik. Nyadi beguna mendar kitai ngaga siti sistem tauka siti chara lebuh maya kitai nya ka ngaduka altar ba ruang bilik kitai. Ba gerija kitai, kitai nekanka menyadi kitai enda tu enda ngembuan ruang bilik ti tegap dalam Tuhan. Lalu setiap orang ti arapka Tuhan enda tau enda bepemun ba batu tu. Nyadi sapa ti nungkun nya tadi? Kita ruang bilik, setiap iku ketuai bilik enda tau enda ngambi tanggungjawap. Pastikan ruang bilik nya ngembuan altar ti besampi, ti macha jaku Tuhan, Ni pengelama bepanggai ba diri sebilik. Tuhan nadai ngeletakka ditu. Tang ku iya tiap pagi, tiap hari. Jaku ditu tiap pagi ngambika kitai nya beratika selalu mau belama api kitai dalam Tuhan. Satu Peter bagi dua ayat semilan ti nuan madah aku tu kai pastor ku kita, aku kai penginjil, Ku enda bekereja sepenuh masa, baka ni aku nungkun ke api aku enggau kami sebilik dah. Kena jaku Tuhan tu. Satu Peter bagi dua ayat semilan. Tang kita tu bansa ti dipilih, bala imam diraja, bansa ti kudus, nembiak Allah Taala, ngambika kita madahka pasal pemanah pengawa Allah Taala ke udah ngangauka kita pansut ari pemetang ngagai penampak Iya ti badas. Seruran diau dalam penampak. Seruran diau dalam penerang Tuhan. Nya ka peda Tuhan nyadi dalam pengidup kitai. Nyadi dia meh anembiak Tuhan menyadi semua kitai tu bisi bagi ngereja pengawa Tuhan. Ke pengujung iya, baka ni gaya api tu selalu menyadi? Baka ni ngasuh api tu selalu menyadi? Baka ni gaya kitai nya tadi ngasuh api tu menyadi dah. Aku tu selalu dikereja kitai. Tang mayuh aku semina tiga iti utai tu. Ngambi kita nya nulis ke diri empu rintai baka ni gaya aku ngasuh api ku menyadi ku kitai. Diatu mayuh chara api nya menyadi. Nemu ke nuan ngambi kayu, nemu ke nuan ngena gas, nemu ke nuan ngena solar. Diatu macham chara ngasuh api nya menyadi. Asal kia mau belama. Munyi aku madah nya tadi, enda siti chara kitai nya ulih datang ngasuh api tu mau belama. Kadang-kadang maya kitai begulai enggau pangan diri, api nuan nya tadi sentiasa mau begulai enggau pangan diri, anang kediri. Nya kebuah kitai bisi life group tauka bible study tauka home group ba setiap program kitai. Lalu kitai mega bisi gempuru besampi begulai maya kitai begulai. Menyadi mayuh chara iya. Aku ngerintai tiga iti dah nya kita tau nambahka ni chara kita nya ulih sentiasa mau belama. Aku besampi. Enda mega aku nganti bangunan kitai tu nyadi. KSBC. Tang kitai berengkah ari diatu ngambika api kitai selalu menyadi. Anang ngasuh api nuan padam. Pulai ari tu, nuan deka ngepun berandau enggau diri sebilik ni maya kitai bisi ngasuh api menyadi enggau diri sebilik. Walaupun kitai menyadi jauh ari pangan diri, kekadang nya tadi ku ngasai kami menyanak kada jauh ari pangan diri buah maya siku dedin, bisi maya nya tadi lalu ngatur ngena zoom berandau enggau pangan diri. Ba bala anak, dia kitai meda api nya selalu menyadi entara diri sebilik. Meransang pangan diri. Giga hari. Nyadi tu nya tadi diletak ngagai setiap iku kitai ni maya kitai nya ulih enggau pangan diri kelebih agi diri sebilik, uchu enggau anak ngumpul ke sida ngambika kitai nya diau dalam pengasih Tuhan. Sida mega nemu tu pengasih Tuhan ti meri ruang bilik tu. Ti udah ngeletakka ruang bilik tu diintu enggau chara nitihka ajar Tuhan. Nyadi, endang selalu mega dibantaika kitai pengawa ke besampi. Selalu besampi. Ingat kitai enti kitai enda besampi, kitai nemu. Kadang kitai nya lembau. Emosi kitai nya tadi terganggu. Bisi maya ka, bisi maya enggai. Nyadi kekadang api bisi mau, bisi enda. Ku jaku Tuhan nya tadi ngambi kitai sentiasa angat. Ba pemandang anang kitai baka chelap angat. Sekeda ari madah nya tai nemu chelap angat. Maya chelap, chelap getar-getar ke nya enda nemu nama tai kereja nemu kitai lebuh kitai chelap nya getar-getar ke nya. Uka mungkur diri nya. Ngai meda pulai enggau orang. Nyadi aku selalu ngasai ke nya. Nya ke diri tu ngasai ke nyau anu ngai tu tededah ida enggau tai ke chelap deh. Nyadi lebuh maya kitai menyadi besampi bisi api ngasuh kitai angat diau dia belama dia kitai nya tadi sentiasa begulai enggau Tuhan. Nya tu aku berasai temegah ati meda lebuh maya kitai meda keluarga mansang dalam KSPC. Ku meda kitai nya tadi nyau machu rindu bala anak nyau rindu mela Tuhan. Ku rindu meda nya. Bala anak nya nyau rindu mega besampi ka rindu ka Tuhan bisi pemansang. Nyadi menyadi lebuh maya kitai keluar ari bangunan tu, kitai ka ngagai bangunan baru dia kitai ke meda bekeni gai api Tuhan begerak ba nengah keluarga KSBC tu. Nyadi siti harapan aku. Dia kitai nyadi berekat ngagai orang bukai. Nengah berapa iku kitai ke bisi ditu, dia kitai deka nginjil, deka ngerataika Injil Tuhan ngagai bansa bukai. Ngambika api nya diterang lalu dipeda, lalu sida ulih ngasaika api nya selalu ngenerangka pengidup orang. Siti utai ti beguna bendar menyadi ti ngenang pasal api tu, iya nya baka ni iya ngasuh iya selalu belama. Nama dalam runding kita? Dalam runding aku very simple. Nadai bisi utai technical ditu, nadai bisi theology ditu, ok, ti aku besampi selalu, aku rindu ka Tuhan. Enti aku macha jaku Tuhan selalu, aku mega berhubung enggau Tuhan. Aku deka mela Tuhan mega ni ti tulih dikereja aku. Lalu mayuh chara bukai ti enda dirintaika aku ditu. Menyadi, dia kitai nya merening baka ni gaya api tu selalu menyadi. Anang merening kelemahan nuan ti lalu ka nekanka pengidup nuan, perening ngagai pengering ti datai ari Tuhan. Nya kebuah ba Pilipi bagi empat ayat 13, pengering kitai datai ari Tuhan ukai datai ari empu. Nya kebuah lebuh maya nuan merening api tu, Iya merening ari kuasa Tuhan. Peda bala anak murid iya. Peda bala sida anak murid lebuh meh nerima kuasa Roh Kudus Tuhan. Nadai siku tinggal. Ba ditu mega, anang kitai merening diri empu. Enti kitai enda ulih ngereja tu, dia orang bukai ulih ngakim kitai, Oh nadai bisi Roh Kudus nuan. Kadang orang bejaku nya ngagai nuan menyadi. Ba aku, jaku Tuhan enggau pemendar Setiap kitai arap ke Tuhan, Roh Kudus Tuhan bisi diau dalam pengidup kitai. Ka kena nuan ngasuh Roh Kudus Tuhan. bekereja sepenuh iya dalam pengidup kitai. Nya patut di improve ka kitai lalu diubah kitai ngasuh Roh Kudus Tuhan bekereja dalam pengidup kitai. Iya nadai soal ngagai kitai ti arap, bisi kena kitai Roh Kudus Tuhan. Meri ngagai kitai ti arap ke jaku Tuhan nitih ke jaku iya. Ditu setiap kitai ti arap bisi Roh Kudus Tuhan laban bisi Jesus dalam pengidup kitai. Kitai lebuh meh kitai bisi Jesus dalam pengidup kitai, Roh Kudus Tuhan nguasa pengidup kitai. Nya kebuah 120 iku anak anak murid Tuhan nitihka jaku Bup Kudus ditu ba hari Pentikos, nadai siku sida ditinggalka. Api nya sebaka ba Peter, anak murid Tuhan. Api mega sebaka enggau orang ke bukai ari menua bukai. Api mega sebaka mega ba anak murid iya 12 iku. Nadai bisi bida, nadai bepangkat lebuh maya Roh Kudus Tuhan bekereja. Iya enda milih ni pemesai kuasa Roh Kudus Tuhan. Iya mega enda milih ni api bansa ni menyadi iya enda milih nya. Iya milih ati kitai bisi connection. Nya kebuah Moses lalu madah ngagai Aron, Tu jaku Tuhan, ku iya, Api ba altar nya enda tau enda asuh mau belama. Anang ngemadam ke iya. Nya prinsip iya ditu. Ku meransang kitai, anang madam ke anang enda ngasuh Roh Kudus Tuhan bekereja dalam pengidup nuan. Iya bisi dalam pengidup kitai ti arap. Anang enda ngasuh Roh Kudus Tuhan tebuka ngagai pelayanan Roh Kudus Tuhan, kereja Roh Kudus Tuhan, kuasa Roh Kudus Tuhan bekereja nengah pengidup kitai. Nyadi tu utai ti prinsip tauka siti jaku ajar ditu madah ngagai kitai, awakka Tuhan selalu enggau kitai. Satu Korin bagi tiga ayat 16, kitai tu meh rumah Roh Kudus Tuhan. Iya sentiasa mau dalam pengidup kitai. Nyadi asuh Roh Kudus Tuhan selalu bisi diau dalam pengidup kitai. Nyadi anang kitai nya ngemaruhka diri. Anang mega kitai nya tadi nyekat diri lebuh maya Tuhan ka bekereja. Nemu ke sampi tu, nemu ke macha jaku Tuhan ni pengelama iya, nya ukai soal iya. Soal iya beri yang terbaik ngagai Tuhan. Nya kebuah lemuh bubuh maya Tuhan tauka Moses madah ngagai bala sida imam ngagai sida Aron, Buai semua abus, buai semua amau, lalu api nya sentiasa menyadi mau belama, lalu kayu baru sentiasa deka diberi ngambika api nya mau belama. Menyadi nya kebuah kitai nya enda nyekat runding enggau penemu kitai, Oh chukup maya aku besembiang hari minggu aja ila aku datai baru hari minggu siti, ba hari bukai aku ngiga chara diri empu. Menyadi enda baka nya iya. Awakka setiap hari ngasuh api kitai mau. Ni macha diatu mayuh chara kitai ulih mai jaku Tuhan. Mayuh chara kitai ningaka jaku Tuhan, macha jaku Tuhan ari tu, ari laptop, iPad tauka nama-nama. Nemuka chara kitai nya bebaika Bup Kudus menyadi mayuh chara anang tebelengka ari jaku Tuhan enggau sampi kitai. Nyadi kitai diatu munyi kitai enda milih maya, enda milih masa. Ka ke enda nuan ngereja. Ka ke enda nuan nungkun ke api nuan selalu. Enggau diri sebilik gaga alta diri sebilik ni maya iya ulih. Nyadi anang takut, anang rawan uji dulu. Anang ngumbai utai enda ulih, uji dulu. Ka nya seminggu sekali, ka nya sebulan sekali tang anang enda ngaga alta diri sebilik besampi macha jaku Tuhan. Lalu bekunsika pengidup enggau pangan diri, meransang pangan diri, ngasuh kaul diri sebilik begulai. Sema ka kitai selalu begempuru enggau diri sebilik, dia kitai ngasaika pengerapat kitai tuju ati Tuhan ba ruang bilik tu ulih dikenatai kitai. Anak kitai sakit, keluarga kitai nya tadi dalam penanggul, bai dalam sampi laban kitai tu imam, kitai tu anembiak Allah Taala. Kitai ulih terus datai ngagai Tuhan. Menyadi tu utai ti patut perati kitai enggau chukup iya serius. Gaga altar ke diri sebilik. Gaga altar ke diri empu secara peribadi ni maya masa chunyi ngiga Tuhan. Laban hari minggu tu mimit aja utai ulih kitai. Tang lebuh dalam kandang enam hari mayuh utai ulih kitai. Menyadi tu iya awakka kitai merening tu enggau chukup beberat amai. Jaku Tuhan ngasuh kitai ngaga altar dalam altar nya tadi lebuh maya nuan meri piring, meri juluk ati nuan tauka nyerahka pengidup nuan baka kitai nya tadi nyadika piring ti bebau rengut ba Tuhan. Lebuh maya nuan besampi, lebuh nuan maja jaku Tuhan semua utai nya bisi reti magang. Jaku Tuhan idup. Pengawa besampi kaul kitai enda jauh ari Tuhan. Amen. Kumai kitai bediri dulu. Arap kitai besampi. Kumai kitai belagu ke lagu tadi. Bala music ni beti. Lebuh kitai belagu tu, awakka kitai merening, awakka kitai ngaga siti komitmen. Komitmen ngasuh api nya menyadi selalu, ngasuh api nya mau selalu. Komitmen nuan ka nitihka chara Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku. Baka tu sampi kitai. Enggau pengabis runding. Haleluya Jesus. Pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua iya. Pengidup aku nyadi berkat Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semangat ku. Enggau pengabis semangat ku. Enggau pengabis runding pengerindu aku. pengabis runding kami. Enggau pengabis ati kami Tuhan. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemu pengarap aku. Wah kitai sama nyerah ke diri empu ngagai Tuhan. Enggau pengabis ati kitai. Enggau pengabis runding kitai. Oh haleluya. Pengidup aku nyadi perengka nuan. Semina nuan Tuhan nyadi kemampu pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan nyerah semua iya pengidup aku nyadi perengka nuan. Yes Lord. Enggau pengabis ati kami, enggau pengabis runding semengat kami, Tuhan kami nyerahka diri empu. Tuhan aku besampi Tuhan, awakka Nuan meri api ti bejadi belama iya dalam pengidup kami, dalam ati kami. Tuhan ngambika api nya selalu menyadi Tuhan ti meri kami penampak. Api ti meri kami kuasa, api ti meri harapan, pengadang, pengidup ngagai kami. Tuhan awak kami diiring oleh api nya selalu. Api Roh Kudus Nuan. Api Roh Kudus Nuan terengkah ba setiap iku kami Tuhan. Lalu ngasuh kami dikuasa oleh kuasa Roh Kudus Nuan. Tuhan kami enda ninggalka. Diri empu ari jalai Nuan. Iring kami, Tuhan. Asuh kami enggau pengabis ati kami, enggau pengabis runding kami, nyerahka diri empu ngagai Nuan. Berekatka keluarga setiap keluarga ditu, Tuhan. Awakka Nuan Tuhan merekatka sida iya ngembuan api Roh Kudus Nuan dalam pengidup sida sida sebilik. Pia mega enggau kami ti siko-siko ditu, Tuhan. Kami deka nyerahka diri empu ngagai Nuan setiap hari, lalu ngasuh api kami nya mau setiap hari. Tuhan berekatka. Awakka Nuan, Tuhan, ngampun kami. Nuan muai semua amau, semua abus ti bisi diau dalam pengidup kami. Awakka nadai bisi nagang api nya ti menyadi belama. Tuhan ampun kami enggau pengurang kami. Ti selalu kami nekan, ti selalu kami ngerungkupka ngena pengidup kami Tuhan ngerungkupka api nya ari ti bejadi belama. Tuhan ampun kami Tuhan. Nengah gerija tu, nengah anak nuan ke sehari tu Tuhan, awakka kapi nya ulih mai berekat ngagai orang bukai. Terima kasih Tuhan, kami meri puji basa mulia ngagai Nuan. Dalam nama Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami, kami besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Puji Tuhan kitai duduk ninga jaku gerah enda lama. Ku aku ngangau ke bala nembiak ti enggau English Fun Camp datai ke mua. Ok datai ke mua besampi ke sida ya. Come. Ha datai ke mua ni bala kita ti enggau ha kita besampi ke pejalai sida ya. Bisi sepuluh ke 11 iko sida ya. Jadi kita ilin deka mai sida ya. Lok ni lok lok nyadi apai sida. Ha lok ni lok. Ditu. Nais enggau Ilian tu apai ti mai sida bejalai kin. Apai enggau indai. Lelok dah. Oh. Teko kita. Ko ja. Ha? Ke aram sapi ke sida aram. Sida iya enggau English Fun Camp tiga hari bala speaker nya tadi ari Amerika ba Gereja Maranatha da diatu. Jadi okay. Aram ke semua besampi. Tuhan Jesus kami terima kasih ngagai nuan. Tuhan awakka nuan merekat ka anak nuan tu. Lebuh meh sida bejalai mindah ari tu ngagai Sri Aman lagi. Awakka melikat nuan ngelindung ngayung sida ya Tuhan. Ba English Fun Camp sida ulih belajar enggau dalam pasal jaku nuan Tuhan. Awakka nengah nya sida mega Tuhan ulih mereti agi ngenalamka penemu pengarap sida ya ti betuaika nuan. Berekatka semua bala anak nuan tu Tuhan. Ngambika nuan ngiring pejalai sida merekat nyadi kami Nais enggau Ilian mega ti nguluka sida iya dalam pejalai tu lagi. Ngambika nuan merekatka kerita van nya Tuhan. Merekatka pejalai sida Tuhan. Awakka melikat nuan ari belakang kiba enggau mua belakang ba mua tauka belakang Tuhan. Berekatka orang bukai mega ti ngena jalai alun. Tuhan kami nemu nuan ti nyadika penyaga ti likun penyaga ti tetap. Enda ngasuh sida Tuhan pedis tauka bebadi Tuhan laban darah nuan ngebap sida iya. Kuasa nuan nyelalaika ari semua pemedis. Tuhan ku besamping mega ngagai semua bala anak ke bukai ti enggau ngagai kem tu Tuhan ba Maranatha dedin. Nuan deka nyelamatka sida bala ti ngemulaika diri SYM mega Tuhan nuan merekatka pejalai sida. Tuhan kami besampi mega Awakka bala sida USA mega ulih ngenataika diri enggau selamat mega. Terima kasih Tuhan, dalam nama Nuan kami besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Tuhan merekatka semua. Okay. Taun tu lebih kurang 100 da bala nembiak enggau. Nyau tutup kelalu mayuh. Nyadi udah nya ila 18 ba Serikai, dedin mega nyau ke 100 iku orang nembiak register enggau kem tu. Ok nyadi jaku gerah kitai ke bukai bisi bisi bala. Ok nadai ah. Nadai bisi ok. Nyadi ti nadai kitai terima kasih ngagai Tuhan terus besampi ke pengawa Tuhan nengah KSBC kelebih agi bangunan gerija. Ari segi pemansang iya chukup teperansang. Nyadi diatu nyau mupuk nyau ka ngadu ke datas. Nyadi ngarap ke utai nya mujur ari ti badas. Pinga besampi ke bala ti bejalai mega maya hari Taun Baru China tu. Menyadi awak ke kitai enda ngambi iya enggau ringan, kitai sama besampi ke pangan diri deh laban maya tu mayuh bala mindah kin kia. Ok ti nadai kitai nya tadi sama besampi lalu nutup ke gempuru tu. Aram kitai sama besampi. Tuhan Jesus kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan ti idup Tuhan ti bekuasa. Awak ke Tuhan merekat ke nuan awak ke Roh Kudus Tuhan selalu enggau nuan lalu begulai enggau nuan belama lama iya. Pia mega awak ke Apai meri nuan pengasih meri nuan pengerindu. Ti enda ulih diberi dunya tu. Dalam nama Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami.